Jadi asa tapuk kau lota tamang demi tamang wala subuh masih subuhan ida tujuh di hamona wala subuh nami sisor di Jawa Modo sian pagulan huria dia mah hatana dia maridona takas maya tahun subuh nami Dina makite hasa sa mga tuwali natudo namin di son oporo sudul dinang makulima buta sa bangunan nila sa daral na jala upang doang ma Tuhan muna amo mabuka ng acara Pinoy baga sa barangay malating supaya mau jujur Rusia lusa kami pangulo ni hurang motot parkusimo nung ngari hay mga lusi jujur muna sa nari pasatang mga manggajo panukuna sa takasusok kami ano lagi ba kukuyotan kita tuba ko si mahujol hai bigajo panukuna muna dia na tua-tua sukum bulan hata sisi bulan yuhum saunari husukuk kami mahamu dia lokak na dia dorona aha dohatana dia dopat dohana takas mahata ornamu udah di bulan yor di nama muka makuli itu saja bangunan itu hasil tanah di nama gubernur legal ali dibata amanami diba bunguho Tuhan ditongan ibagas na marapang na marjual hatubuan ni anak dohot hatubuan ni buhol si gonggom na sa isinaw di sialaw-law na pinatupan ni dohan na misuhod na udutihami masaw nari rap dohot pargos sinami pasahatot puji-pujian dohot sobanami tuho upang idohami tuho pasu-pasu maulon asa angkiat ma songon pargueni piron pirmato dinasida jala songon miak-miakon marmiak manani ulun tangan nasida suang songoni ima songon debatiar nang ringgi sidio suara diurma dala burusun dinasida gabi tarida mahasangapong mo disadok tanahon harta dari bata ibaga sabudarion imana pajahol sia suratnya Apostel Paulus tuhalat Tesalonika sonon mahatana hamu alea kadongan totong mahmu marlas ni roha unang masadi hamu martania mandok mauleate mahmu siala salhutna aido di pangido debata sian hamu marhite-hite Kristus Yesus unang itu biarmu to di unang learo hamuna di panuni rangon tak kasih hamu masalahut nana denggani tiop hamuma pasiding hamuma nasar rumang inaroa di barbajai di batapar de meima hamu gabe nasud denggan jalan di ramoti mato dimuna nang roha nang daging asaya soha surata di haron itu hatta Yesus Kristus habosat doi bana nama Johamu saya pasal ton na doi ido sahatna jadi dihamuna keluarga salhutna nung natakas tatangi hatani dibata dibaga seperti kianon iman nang jumulo jarak ni tuhatta dangang natahaulang dibaga seperti kianon hari ini natutuata nang tuari masuhupe jadi doon otola tuhamuna salhutna keluarga asa totong di bagas sama si roha jalan Maria iya mana tong to diri na to
diharajaw ni baru gijangi asa tong maras ni roh abu sudina selutna keluarga budak sok kumaramoti ya kapina parmaun sonang suwari bergo jalan maras ni roha pai maro di batama alap kita sogot tempat pada ibana bida sakat tainya nandonia tutong ram masih bereng-berengan kita dona tutun ale sakat di bata dona saw tuingan apa satu kinane totong mania martangiang amu seluhna asa totong di bagasat dame doras ni roha unang adong namarok tugut sudah mamar sonang sona songoni masong odolan di hamuna saluna keluarga nang songoni dainang nagujua tidak Itong songoni pe na muy terpatolgas ala ni partikian totong ma di bata mangaramoti lakata di namamuka satu na mamujuni marsugot ulaon parsato kinani ima ulaon pai maro di bata mangalapita masuk akana porsia di guarna hamo amang panggol pagosi pada naho di ulaon na naho di tona hamo na sumarlak bota terhubung nangit unang terlisir diruni di pangulau muna unang adong na mimir ala ulaon alibatao do ulaon muna ulaon mahasitan kurasam nani manamu do gosi-goseng monay asa unang aram muna asa kita sobabay asa ngapon ni debata mimpis samo ali pargosi do gosi-gosi sa ipita mahol songon itak kulit sama babani mual saya dia mau sama suruh-suruhan pasahatur soba tuna martua di batal pis-pison nami dohang mudot aik nabadiot jala rumah tujuan nami dohot parbuin natar pasu-pasuor saya bulan anak mahamu pasakala si bola gotik pada bota diada umuna seorang umosi saya emesita batua parasaran si boro di batak terlamar tua alai saya horas kita di paroron marbuma inggir-inggir tiko rata-rata diaka pasu-pasuan saya pasauton ni anata di batak saya tuntunin na aduh tio manin na lote saya sahak masalah tua unang muba unang mose saya susuk dia puan apa nang dia barat jakko ditemani rumah pasu-pasu ni Tuhan asa sao hidup na ubi saya mahamu di bagasan kornya amado anak to di porbadia di bagasan kornya amado anak to di porbadia naria makasi roha di bagasan kornya do anak to di porbadia kami mati kio tuhamu asa jungolo ben hamu marun ni gosi-gosi munai
matutur be di bayan hamu dihami gudang na pinagbanua gijak satu gudang ni patbanua tonga mamuka siya gudang ni napinopa satu napinopa basal naripe bayan damang ma gudang soba asa husap bahami bonasuhud songon nidok ninok upama lau si masa termatiyo pengasihan pengadaran gudang si ditio pengalian perhorasan naunido pio asa ape pasu-pasuan so patanang mangido di basa-basa ni Tuhan panang manggodak sobai soba elek-elek Katolik Sanjung-Anjung ibaga sa tikiyon dinong dilaksana kamu sa pembukaan acara godang kasangapon ajagaron ni na dua-duon operasyon dulyon nung godang nakin dia kaulang ruhut ha Kristino ni dia acara na mabuka nasa tu jamitan ng pasat kamu ang giat may maringanan tuhorang hasuhuton asa tong prope marpanuko kami tu acara marsugun bag kamu marsara mo so dia barang kena marsugun di nama mulai so ni man marong malate tuamu pangulan ng kami Katolik malate ma magagad di buwan sumolo masuk amang patikian do upasa tabi do toko ang pagdo muna do amang ngohani ari do toto sekuria nung masahat tua sa pasu-pasuan bayan magodang hasahatan dawas tiyo-tiyo asa sahat dinauli sahat dinadumenggan ulau tahun mata pasu-pasu ni dibata sabon ni diupasa sasa isulu sahat tubutean sa ililing mahita mangulong sa sahat matumagan para magodang hasahat ay gusto na